Díríomh a chairde, seo thugamh treoir an Athchlárú den bhliain 2026 leis an IA. Mar sóldíobh, caithfidh sibh lágáil isteach ar an fuarthas seo. Mar sin tá muid ag gol lágáil isteach ar thiú an údarás oideachais. Tá trí chéim bainte leis an phróiseas seo den leaniu, agus is é seo céim a chéan, ag deanadh an Athchlárú é chéan. Anois, agus muid is dé, tá muid ag gol a bhrú programs. An bhfeiceann tú programs ar dhéis ar an mhara airlicí an seo. Nar a bhruann tú sin, tíofaí tú an leathanach seo, Complete Eligibility Profile. Nar a bhruann tú sin, tíofaí tú an leathanach seo. Caithfidh tú an fóram seo a líonú an Athchlárú leis an IA den bhliain 2026 agus 2027. Chuir isteach gur Local Voluntary Youth Organisation do ghrúpa. Líon sonraí do ghrúpa isteach an seo. Chuir isteach sonraí an cheantar a bhfuil tú. Agus ag an foiinte seo, nar a aiceann tú membership body, bhí cinnte go réanaíonn tú fóram na nóg ó na réana atá. Ní mór duit seo a réanú. An sin, dearadh go dtigann tú aithnead agus síní an arm thar ceann do ghrúpa. Anois, seo cid a dá. Buineann seo le mhaoiniú GNT a fuarthas a nuirí don bhliain airgeadais 2025 go dtí 2026. Mas rud é go bhfuair do ghrúpa mhaoiniú GNT a nuirí ní mór duit an físa seo den phróiseas a dhéanamh. Mana bhfuair is féidir leat gul ar é go dtí céim a trí. Sa chéad caithimid Complete Annual Registration a bhrú. Sin deanta agan chana a caithimid dearabhú go nearnamid é sula bhfuilmuid abalta in chéad físa eile a dhéanamh. Anois, tá muid abalta Annual Report Form a bhrú. Tá muid ag gol seo a úsáid an álas fud a grúpa a rith na bliana a chur isteach. Líon isteach os na líní óga a hagan chuig an chumann, agus an sin arcar an rindar bainam Engagement Framework Return. Cuireann muid contacts síos mar líon na líní óga a hagan chuig an chumann. Cuireann muid engagements síos mar líon na líní óga a leacan páirt ag glár sa chumann. Cuireann muid síos ar active participation mar líon na líní óga tá ghlacu rol níos gríomhaí sa chumann, agus cuireann muid síos ar maximising potential mar líon na líní óga tá ghlacu rol ceannareachta ná rol deánach mar shampla sa chumann. Tá sógam gur lipéid héibí iad seo ach nábí rámhairthe fadú thíos. Ní mór dúin a bheith cinse go bhfuil an uimhir céanna agan mar líon na líní óga san iomlán agus a bhí agan sa chuid roimhe. Caithfidh muid isteach go ddíreach cabhéad airgead a chaith do ghrúpa an uirthi agus brú Mark as Complete chun bogu ar é. Anois, tá muid ag gol a ús lódáil ar Income and Expenditure. Tá sé rí-thábhachtach go bhfuil seo cosúil leis an chreatlach a thugann in IA dúin. Ní ghlacadh siad le fóram ar bí eile nach núsaideann a ghrálach. Seo é an sampla gláán thug an IA dúin. Mátá sé de dhíort, thigleadh clip gláán a os lódáil an seo. Agus tá muid ag gol chaispint duit sampla dargaid a bhfuil sonraí curtha ar. Ba chóir go mbeadh dá cheansa, cosúil leis na samplaí seo. Chairde tá muid anois ag céim a trí. Seán dóigh an airratas a chuirstead do mhaoiniú GNT den bhliain airgeadais seo. Brú ar programs a rís, tíofaí tú an písa seo, brú mór, seo a chimre fan mhaoiniú, is féidir leat é a léú an sin brú apply. Chuir isteach ainm do ghrúpa an sin brú create application. Tíofaí tú go bhfuil trí rud mar chuid den airratas, sa chéad caithfidh tú álas fud a grúpa a líonú isteach.
Nuair atá an seolas ar fad curtha isteach, brú mark is complete agus scóir é ag section a dó essential criteria, governance and policy status. Tá na policy is seo ionta táhachtach. Tá muid gal ar a ús-lódáil an seo agus me tá ceist ar bí agat ná man tá tacaíocht ar bíd íar tar a dteagmháil. Nuair atá seo ré, brú mark is complete agus ar é linn go section a 3, declaration. Siadaí thar ceann na heagraíochta agus brú mark is complete. Ná John Jarmid, caithimid submit a bhrú. Séal, dar na lás fí, de bhí na baltaine an spricáta den mhaoiniú seo. Bhí cinse go bhfuil de airratas isteach rud sin.